Roedd yn amddiffyn ar chwal drwy gydol y pnawn, a Paul Evans bron yn rhoi'r bari ar y blaen. Dro ar ôl tro, roedd nhw'n colli'r meddiant, Scott Williams yn euog y troma, ac mi dalodd o'n ddrud. Pêl hyfryd Evans yn rhwygo'r amddiffyn, a Chris Fry yn gwneud dim cangymeriad i gyrro Brian Davies wedi 4 munud ar 10. Roedd yna fylcha yn ferthol yng nghanol cae ac yn yr amddiffyn. Fry a Richard Jones, fo'n bwyd o Jamie Jenkins a Davies y troma ac arbediad campus yn y gol. O mater amser oddi nes oedd yr ail gol yn dod, Terry Evans yn dechrau'r symudiad, cyd chwarae da rhyngtho fo a Paul Evans, derbyn y bas yn ôl ac yn gorffen ar y derys, a ddim yn drwg o gwbl i amddiffynwr. O me ath i o ddrwg i waith, unwaith eto ddim yn llwyddo i amddiffyn o gig gornel, Davies methu ei dal, a Paul Evans ar ôl creu'r ail yn sgorio'r drydedd ei hun. Wel ar y lefel yma, ac yn erbyn y tîm o safon y bari, mae'r hwyr wedi cael ei gosbi am amddiffyn fel yma. Bwlcha mawr eto, y methu ei chlirio, y bêl yn pen draw yn disgyn droed Gary Lloyd, Evans yn eto o cyntaf anteisio, ac roedd bellach yn 4-0. Mae rhaid dweud fod y bari wedi mynhau mantis y gwynt cry yn yr hanner cyntaf. Gyda'i hymysodiad cyntaf o bwys, mi lwyddodd Bangor i sgorio. Gavin Allen ar gwaith creu a Lewis Cody yn curo David Wells. Mewn i'r ail hanner ar un en stori o ddi. Cic gornel arall, amddiffyn Bangor, pa amddiffyn, a Justin Ferry a pas cawd i rwydo. O does dim dwywaith mae Bangor sgoriodd gol ryfeddar pnawn. Justin Perry ar bas nôl at Wells. Wells yn erbyn y bar mewn syndod, a gol brin y gaeth Jamie Davies gol haws yn ei yrfa. Ond maen nhw'n ddyddiau pryderus i dîm Eiron Appleton.